Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota os, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub 10 hli ntuj 31 na. Kuv los tham me ntsis hais txog ntawm cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv peb cov teb chaws Asia. Hais li ces APEC sib tham nyob rau hauv Kaus Lim Qab Teb ces Nyij Pooj tus Prime Minister uas yog tus poj niam Takaichi ntawd nws kuj tau tuaj koom koom pas xum hauv tib yam thiab. Ces los txog rau ntawm uas lub 11 hli ntuj hnub vas thib 1 no nyob rau tid ces tus Takaichi kuj tau ntsib nrog President Lee na. Ces lawv kuj tau los tham me ntsis los keb cov npa nham lawv hu ua, lawv raise cov serious commitment, serious concern na. Tej kev lawv txhawj xeeb dab tsi lawv muab tham kom tshab kom tag no na. Ces hais li ntawd no ces keb cov npa nham nram South China Sea kom tas thiab no. Cia seb li cas kuv muab tham li no rau nej na, es peb mam mloog seb tawm caij li cas cov no yuav mus negotiate. Ces npaj no tej zaum Malaysia thiab cov neeg nyob rau thaj tsam tid ho yog cov yuav los mus hauj, cia seb lawv ua tau li cas tiag tiag. Ces nej twb hnov President Trump xav los mus ua kom ob lub teb chaws no ua kom tsov rog tus tib yam no, peb mam ntsia seb puas tau. Number 2 no tham me ntsis txog rau ntawm uas Kaus Lim Qab Teb na. Ces Kaus Lim Qab Teb thiab Suav nkawd no ces hais li ces APEC kuj muaj sib tham nyob rau tid thaum hnub uas 28, 29 txog rau vas thib 1 ntawd na. Ces yog vim li ntawd no ces kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Ces nyob rau tid ces Trump thiab Xi nkawd sib ntsib tag ces Trump tawm ces Trump los tsev Amelikas na. Qhov no na, tiam sis mas cov uas neeg Trump pha mus tseem nrog lawv sib ceg sib cav sib ua plaub ua ntug li niaj hnub no wb pom no ces hais tias cov no yuav kav ntev rau lawv no. Ok, ces yog li ntawd ces kuv muab tham me ntsis na, hais txog ntawm Kaus Lim Qab Teb ntawd no ces Kaus Lim Qab Teb kuj tau xav ua kaj ntsib nrog Suav rau qhov lawv cov thawj coj ntawm APEC ntawd tuaj mus mas lawv muaj 21 lub teb chaws os. Ces los txog rau sib tham tag vas thib 1 ces lawv mus vaj mus tsev lawm. Ces vas thib ib ntawd ces kuj yog ib lub ua kaj zoo rau President Xi ntsib nrog rau Suav no na. Ces nkawd thiaj tau sib ntsib sib tham mas nkawd kuj tham txog kev ua lag luam sib pauv thiab tej no saib yuav mus li cas. Suav kuj poob siab rau qhov nyob rau hauv Kaus Lim ntawd yeej muaj ib co neeg anti Suav tas li thiab no. Ces yog ntawd peb mam ntsia saib qhov npa nham no lawv keb mus li cas. Number peb no tham me ntsis mus rau hauv lub teb chaws India. Hais li ces India thiab America los mus sign ib qho 10 xyoo defense agreement. Qhov no mas yeej ua li no tiag tab sis hais txog ntawm uas lub Trump nce se rau India no mas txhais tau tias los txog rau lub sij hawm no yeej tseem keb tsis tau poob li na. Yeej tseem nce loj kawg nkaus xwb keb tsis tau poob li. Mas yog li ntawd mas ntsia saib ua cas tab sis tsam no twb ho los mus tshooj hais tias yuav muaj defense cooperation ntxiv thiab no ces ua rau mus rau yav 10 xyoo tom ntej no ces ua rau cov teb chaws nyob rau sab uas Asia, sab Central Asia no rov qab tig los mus ceeb thiab ntshai tas hais tias Amelikas lub hom phiaj yog dab tsi no na. Rau qhov hais tias ua cas cov tej kev no ho yuav tsis muaj qhov zoo ntxiv, es ho muaj qhov yuav puas ntxiv xwb no na. Nyob rau ntawm uas Kaus Lim qaum teb mas nws tawm los mas nws hais li no, nej twb hnov hais tias Kaus Lim qab teb thiab Amelikas, Nyij Pooj lawv mas lawv yuav kom khej Kaus Lim ntawd mas tsis pub muaj pramanu kom denuclearization. Tab sis Kaus Lim qaum teb tias ub qhov koj mas nej tsis nco qab lawm, tseem ua npau suav xwb pob no na, yog pipe dream no na. Ces npaj no tiag tiag mas lawv kuj xav muab cov lus no xab nawm li no es kom uas Suav tus President Xi ntawd thiab Kaus Lim qab teb tus President Lee nkawd tsis txhob sib ntsib, tab sis mas txawm lawv tso khab thawj npaum no los Lee thiab Xi yeej sib ntsib lawm no, rau qhov lawv cov no yeej yog txiv neej 100 percent, ces lawv tsis khev leej twg, lawv ntsib tag muaj dab tsi tuaj lawv mam li txais tos xwb os. Nws kuv muab tham me ntsis no rau nej. Number tsib no tham me ntsis txog rau Pakistan. Nyob rau ntawm Pakistan ntawd no mas lawv kuj muaj qhauj tawm me ntsis thiab hais tias Pakistan ces tam sim no mas muab hais los txog no ces nws yeej tsis xav kom cov npa nham uas sib tua ntawm ciam teb nrog Afghanistan no muaj ntxiv li no na. Ces yog vim li ntawd ces nws kuj npaj hais tias li cas los yog lawv yuav tsum tham nrog faim Afghanistan es muab cov no xin kom muaj yut nying, muaj tsis txhob sib ntaus sib tua mus no. Number rau no tham me ntsis txog rau Philippines. Philippines no ces lawv kuj hais tias Amelikas kuj yeej tau tso cai rau Philippines no muaj tej kheeb sib tua zoo no phwaj poob kas nws thiab phwaj ua kom Suav ntshai txog nws no na. Ces qhov no yog ib qho yog hais tias lawv qhov enhance lawv qhov ally, defense lawm ntag, thiab lawv defense cooperation no. Number xya no los tham me ntsis txog Phab Mab, hais txog ntawm Phab Mab no ces India na, India kuj tau lift hais tias kuj tau los mus tso cai na, lift no yog tso cai na, tso cai rau kom uas muaj xa cov neeg Rohingya no rov qab los rau hauv Phab Mab no na. Tab sis cov Rohingya mas lawv paub tias lawv los rau Phab Mab mas tseem ua zog rog no mas tej Phab Mab yuav muab lawv tua pov tseg no. Ces lawv cov uas 700 phav tus cov neeg Rohingya nyob rau tom India vaj lwm qhov chaw ntawd lawv tsis tau rov qab los tsev mas vim yog tsis muaj leej twg guarantee rau lawv hais tias lawv los nyob hauv puaj phais no na. Ces number yim no tham me ntsis txog Thailand thiab Suav na, hais txog Thailand thiab Suav no ces President Xi hais tias China is ready to strengthening cov nws cov synergy nrog rau, yeej hais tias nws ua tau nrog rau cov neeg nyob hauv local no thiab no na. Ces npaj no qhov strategic ntawd no ces yog ib qho uas yog nws hu tau neeg tuaj ua tau, ces lawv twb pib ua neeb ub no ces uas Nancy thiab kuv peb sawv daws yuav nyob nram lub rooj neeb os, ok. Number uas 9 no mas ho tham me ntsis mus rau, nyob ntawm number 9 no mas lawv kuj piav hais tias uas muab hais li ces lawv kuj muaj ib co neeg tau cov nyiaj uas EBT ntawd lawm na, tab sis mas hais li ces lawv kuj nyob nrug kev thiab ces lawv tsis paub txog hais tias Trump twb muab nyiaj rov qab rau lawv lawm, lawv tseem txhawj tias tsam lawv tuaj nqa nyiaj ub no nyob rau hauv tej nroog loj ces tsis poj phais rau lawv, rau qhov lawv kuj muaj tsev nyob pem tej roob tej teb tej thiab no. Ces number uas 10 no mas tham me ntsis txog rau Cambodia na, teb chaws Cambodia na, mas lawv kuj thiab Thaib thiab Cambodia no tau los sign ib tsab memo understanding, yog tsab thib 43 na. Mas yog cas tsab no twb ho sign npaum ntawd tseem los sign tsab no ntxiv thiab, niag ruam los niag ntse no mas nws yog tim li no no na. Nws daim uas MOU no mas yeej yog Thaib thiab Cambodia thiab lawv lub npuav lawm xwb. Mas lawv sib tham li ntawd no mas nws hais tias lawv yeej tsis tau muaj ib tug yog dealer rau lawv ces lawv yeej tham li cas lawv pom ces lawv xa li ntawd xwb no. Ces number 11 no mas tham me ntsis los txog rau ntawm uas mus txog rau qhov hais tias muaj ASEAN ntawd na, ces lawv hais tias ASEAN no mas yog hais tias ASEAN yeej tseem ceeb tiag mas nws yuav tsum khab nyaim tuas nrog nws cov neeg yuav khoom ntawd lawm no na. Mas hais li ntawd ces uas nkawd yeej muaj tsev zoo thiab, tsis cuag lawv cov uas peb sawv daws pab ua rau, tab sis nkawd qhov nkawd yeej ua tau zoo thiab. Ces lawv kuj tseem, lawv kuj nyob rau ntawd no ces nws tseem yog uas leej number 10 no na, number 10 no mas tseem yog nram Malaysia na, ok. Ces yog li ntawd ces Malaysia no nws hais rau cov teb chaws ASEAN hais tias kom lawv yuav tsum muaj defense cooperation zoo zoo no. Es yog li ntawd ho tshuav yam twg no kom lawv expand lawv cov ntawd thiab kom khab nyaim tuas tuaj nkag rau hauv thiab lawv cov koom haum no lawv npaj yuav los sib txhawb sib pab li ntawd no na, ces yog ASEAN yog koom haum xwb na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej